Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Lero mpanda kucha kunazizira madera ena monga mzinda wa Lilongwe ku Kasungu komanso ku Nkhatabe komwe unazizira ndi madigiri 11, pomwe mzinda wa Blantyre unazizira ndi madigiri 12, 13 ku Mzimba. Ndiye mawa lino ndi nkuja tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa m'madera ochuluka ndipo kukhalanso kwa changululu. Komabe nyengo yotentha pang'ono tiyembekezere madera amphepete mwa nyanja ya Malawi ndi madera mchigwa cha Mtsinje wa Shire. Zonsezi kamba kampweya ochoka kumuhera cha kumvuma umwe uzibwera ndithu upanda chinyontho kwenikweni. Usiku uno tikuyembekezerabe nyengo yozizira pang'ono m'madera a mchigawo chapakati komanso m'madera okwera monga ku Mzuzu, Blantyre komanso kunene. Mawa kudzacha kwa dzuwa komanso kwa changululu m'madera ochuluka ndipo kuzazira ku Mzuzu ndi madigiri 10 osayiwalanso mzinda wa Lilongwe, koma ndi madigiri 13 kuzazira ku Blantyre. Nyengo yozizira pang'ono tiyembekezere ku Nkhotakota komanso ku Salima. Ndiye mawa masana nyengo ya dzuwa idzakhala kupitirira madera mchigawo cha kumwera monga ku Blantyre, ku Balaka komanso ku Ntchewu, osayiwalanso madera mchigawo chapakati monga ku Lilongwe, ku Kasungu ndi madera ochuluka mchigawo cha kumpoto monga ku Mzimba, ku Mzuzu komanso ku Rumphi. Ndipo mawa masana tiyembekezere nyengo yotentha pang'ono kwa Ngabu ndi madigiri 32-30, madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga kusalima komanso kumangochi, kudzafunda ku Mzuzu ndi madigiri 24-26 mzinda wa Lilongwe. Ndiye mkuja uno lomwe ndi lolemba tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa komanso ya changululu ndipo mawa wake kuzazira m'madera okwera komanso a mchigawo cha pakati. Madzulo ano mnali ndi ine Ali Chibantho akhala nozindikira dziwa za nyengo.